Tunia hiche lim kahin tahdoh u hi Premnagar Kuki khosung veng sunga gollhang upa thahat lai cheng, jat le nam a dinga thisan phal ngam a pang ho sese chu ahiuve. Chule keiho a hi thingnoi jong um theilou, koimacha um theilou, volunteer, special volunteer ho jong um theilou ahi jeh in, hiche a hi keiho khosung mi bou um thei ahi jeh in, khosung mi in gal kipat nia pat a tuni chan gei a hi kahin tin u ahin. Chule hiche na chungchang a hin meichang hihen lang thal hijongle, tumasanga kanei jouseu chu kana kapchai u ahitan. Tua hi gal hi ahung thah um dinga aum kit tah jeh in keiho hin nasatah in boina jong tamtah kanei tauvin. Ipi chu hijongle keiho a hi Imphal West jong ahi nalaijin. Chule mun dang dang sanga keiho a hi border ahi kit in, asun ajan nailouva dalha theilouva hitia hi pan kalah tah jeh uvin, sum le pai jong kahol thei tapouvin, chule neh le chah jong kanei tapouvin. Tua hi gal le tol kichatna, galmite, ASN te kichatna thu hilouvin, ahung kho a akipeimo ahile neh le chah jeh a hiche gamsung le hiche khosung hi kahin dalhah uva, hung kitoldoh ding chan geiyin kaum tauvin. Hijeh a chu nam lamkai ho hihen lang, ahiloule CoTU hihen lang, ITLF hihen lang, adang dang hijongle hiche video clip kahin bol u hi YouTube hihen lang, ahiloule WhatsApp hijongle aboncha ahung kithot ding ahin, hiche hi nam ngailu hon neina gelkhohpeh diuva Pakai mina katemnau le kahung taona nom u chu ahi e. Chule themkhat kahin seibe nom u chu, tumasang se a hin LAPC hihen lang, ahiloule Leimakhong hihen lang, Khunkho, Vangkho hijongle neo neo chu eina kithopiu ahin, neh le chah lampang hihen lang, thil dang dang hijongle. Ahin, phat chu ahung che, ahung che ahile, mi koma jong akithum nom tapon, akitao nom tapon, jachatna le kiphatlamna a kidim tah jeh in, imacha amaho koma akisei ngam tapon. Chule tua kahin minphah kho thum, LAPC hihen lang, ahiloule Khunkho, Leimakhong, amaho chunga jong kakipanau kahin phong uve. Maban hinkho a ding hi kangaito le keiho hi kalung u adong tan. Midang akho a in kihal ho khun relief camp a nomtah um ahiuvin. Keiho hi akho a in kihal jong tamtah kaum uvin, hiche lai mun a hin. Ipi jeh a hiche lai a hi kaum u ham iti ahile, relief camp a um a, nomtah a um a, thipchan a, idu idu neh a, ahiloule nomtah a um a, ijat inam gentheina hephalouva um sangin, tia hiche lai mun a hi kaum uva, front line a hi gal katin uva, numei chapang jong aboncha chua hi katol lut uva, relief camp kitia kithah louva hitia hi aum kham kham hi kaneh khom uva, kahin khom uva hitia hi pan kalah u ahin. Tunia hi koitabang a in kihal, alou kihal a, relief camp a nomtah um hon jong phatechan nave uvin lang. Keiho hin jat le nam ahiloule gam le nam huhna le jat le nam ngailutna a, hiche Premnagar Kuki mun a hi in kihal, lou kihal ahitah vanga chu thi le thi tia, relief camp a kona ima jong kamu jong umpon, hitia hi pang jing kahiuve ti chu kanam mite het dinga kahin phondoh kit u ahi. Hiche chu tunia dinga kan vetsah thei dol u le, Nangho masanga kahin phondoh thei doh lou chu hichan chu hite, kipah e.